Ko'ág̃a iporãite péicha como cada día jajotopa jeýma ko ára. Ñahesa'ỹijo ñamindu'úgui Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ha ko árape amohu'ãse penendive la parábola del sembrador oexplikárõ guare Jesús. Ñande ñanemandu'a oĩ hague cuatro tipo de terreno. Ha pépengo la semilla peteĩntegui la semilla la Ñandejára ñe'ẽ hína. Ha la sembrador upéva la Ñandejára ra'y voi, Jesucristo voi la okoñotỹ la ñane apytu'ũ ha ñane korasõme ko semilla porãite. Ha ko capítulo 4 del Evangelio de Marcos, versículo 20-pe omombe'u ñandéve péicha. Umi oñeñotỹva yvy porãháme katu ojogua umi ohendúva pe ñe'ẽ ha oikuaa porãva mba'épa he'ise. Upéi hi'a porã, oĩ hi'áva treinta, oĩ hi'áva sesenta ha oĩ hi'áva cien peteĩgui. Mba'éiko ko'ápe Jesús la ñanembo'eséva hína? Ko'ápe omombe'u ñandéve la semilla. Ko'ápe che areko peteĩ semilla avati ra'ỹi che pove michĩmínte okua, péro rehechápa. Péro kóa nde la ikatu hag̃uáicha oñemultiplikángo kóa ñande jaity va'erã la yvýpe ha jajaty va'erã. Ha nde ha che upéi mba'evetéma kási nderejapovéi hese. Upéi Ñandejárama ombou chupe la ama, ombou chupe la kuarahy, ombou chupe la yvytu. Ha eikuaa mba'épa ojehu? En kórto tiémpo ha'e oñepyrũma heñói ha okakuaa, ha oñepyrũ hi'a. Ha ko peteĩ avati ra'ỹigui reikuaa nde ikatuha oprodusi peteĩ espíga. Ha péa he'ise hína ko'ápe che areko chendie la espíga, ko'ápe peteĩ espíga. Ha ko peteĩ avati ra'ỹigui ikatu oprodusi péa peteĩ espíga. Péro kóa ko avati ra'ỹi ituju va'erã pe yvýpe ikatu hag̃uáicha oprodusi kóa. Ha ko'ápe eikuaa mboýpa oĩ kási quinientos avati ra'ỹi oĩ. Ha avése ko peteĩ avati ra'ỹiguinte ikatu Ñandejára heikuaa mba'épa ojapo. Ha'e ikatu inclusive péagui pe peteĩ plánta oguereko hasta dos, tres espiga. Quiere decir que la orekórõ la dos, tres espiga ikatúta hi'a mil a 1500 ha'ỹi ikatu oproduci. Ha'e Ñandejára la ohendúva ko Ñandejára ñe'ẽ ha ojapóva, péa ha'ete ku ho'áva yvy porãme ha oñepyrũ oproduci fruto. Ha nde ha chéngo pearã Ñandejára ñanerenói va'ekue. Ñande ñane apytu'ũ ha ñane korasõme heñóima la Ñandejára ñe'ẽ porã. Ha ko'ág̃a mba'e Ñandejára oipota jajapo? Oipota ñapermiti chupe tomongakuaa la semilla, toproduci fruto ikatu hag̃uáicha upéicha rupi ha'eve ovy'a ñanendie ha ótro ñande rapicha avei ñanendie. Ñañeha'ãkena ñande ñapermiti Ñandejárape tañanemongakuaa, tañanemoha'ỹi heta, toproduci la semilla ikatu hag̃uáicha yvágape ñaimemba oñondivekuéra. Añuã guasu ndéve g̃uarã che angirũ ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.